cosa que ni siquiera una baratija de mi aventura en el desierto. Ay, alégrese, capitán. Al menos trajimos un delicioso pastel. Ah, tuve suficiente de tiburones y pasteles. Aquí tienes, huesos. Gracias, señor Smith. ¡Qué delicia! ¿Y ahora dónde estará Sharky? ¡Sharky! ¡Sharky! ¡No! ¡No, otra vez! Nunca le gustó la jalea de frutas. La hebilla de bota. Para un buen pirata es. Moviendo mis pies con mis botas feliz. Mis botas de pirata. Y bailando limpiaré con un ritmo así, así. No tengo que ajustar yo ningún cordón. Una buena hebilla es como un cinturón. Hay que ajustar la hebilla y bailar va a ser fácil si ajustadas están. Botas. La hebilla pirata en mi bota está. Botas. La hebilla pirata